Hambai takute bokuk jong uf ano rosong mono khnai balokha bor jong seman o hor ni o tal rosong male rosong na YouTube ro upload khaje hanke music video khaje ga azaro saira da pasok khamen sunam be rosong audio cassette ro dong na mon saro na khmanai hor niuta nungle asnai tho hor niuta nungle asnai tho niuta asnai tho niuta asnai tho niuta nungle asnai tho saringni boya logisang chumai se otalio fayano tongsidi khakamo hai ke dam sarla nini ani kecaro buile ke beng hor niuta nungle asnai tho or sang no pogi chong kha kok thai tam sing ko tamok di sirang di abono nini logi tamok di sirang di abono nini logi tamok khai sinai angbo khatong fano yak chuglia muito ta khai di hor niuta nungle asnai tho hor niuta nungle asnai tho actually rasa muna purang sibani khorsa borokno khapurui bono bobe gdali malia nang kubun borok wenyo kaje thangsidi nai rasamu sorsamu actually kokthai kisa pogis tongkha mana to gorna yang mo boro mano le hambai